Mına bugün de men çoq qorantaları bilem, ana-babası eki laf bilmey, balalarınen qazaqça laf eteler, rusça laf eteler. Bu masqaralıq, masqaralıq. Qanda barasıñ, soqaqtamı, ana o trolleybusqa minesiñ, camiye barasıñ, ulân, yaşlarımız qazaqça laf eteler. Bu masqaralıq degil, bu nasıl şey bu? Bize kerek, özümizniñ ana tilini unutqan adam Vetanını coya, toprağını coya. Onıñ içün bize aqıl toplap, o qadar aqıllı, fikirli balalarımız bar. Eger kerek olsa, ana rus tilini bilmem, episi ögrendi. İngilizce ögrenmez istese, episi bileler. Başqa tiller ögren. Ne içün de öz tilimizni laf etmeyler? Men bu şeye şaşam. Aqaylar, bu masqaralıq bizim millet içün. Bize Vetanımızı köterip yerine qoymaq içün, Vetan içinde bizleri tamır halq dep tanımaq içün biz birincide özümizniñ tilimizni bilmek kerekmiz. Mana, köremiz ki, İzzet ağa böyle yana edi ana tilimiz içün, bile şaşa edi ve kerçekten de masqaralıqtır, ana-babalar balalarınen qırımtatarca laf etmese. Seyran ağa, sizcesine bu vaziyetni nasıl bir deñiştire bilemiz? Bile til meselesine endi keçsek. Tüzetmek mümkünmi? Men şimdi kene de qısqadan mına İzzet ağadan men çoq bile. O büyüklerden büyük kibi edi, küçüklerden küçük edi, şaqa seve edi. Men oña er vaqıt em taciplene edim. Onı ömür arqadaşı rus qadını edi. Men deyim, İzzet ağa, çoqusı bir başqa qarışıq qorantalarda o tarafqa avuşalar. Siz, deyim, nasıl bu tiliñizni saqladıñız rus, rus qadınnen yaşap desem, bu insannıñ özüne, meni babam bile terbiyaladı, bu insannıñ özünen bağlı. Bu da bir til meselesiniñ bir nümünesi. Apayın da dualarğa qatnay edi, apayına da bizim tilni ögretken edi. Balalar da bizim tilde laf ete, torunlar da, mına biz mına bu hasta olğan vaqıtta pek sıq bağ, torunlarnen bağ tuttıq, onı hastalığı aqqında haber alacaq olıp, ana tilimizde laf ete. Ana, insan özü bir ana tilini saqlamaq içün bir nümünedir. Amma bugünki mına til meselesine keçecek olsaq, ebet, bu eñ birinci özünen bağlı. Til meselesi bu, mına İzzet ağa aytqanı kibi, biz, bizde şimdi tilni yasaq kimse etmey. Bile keder etseler bile, ükümet taraftan keder etseler bile, mekteplerni qısqartsalar, amma til meselesine kelgende biz özümiznen bağlı, qorantadan bağlı. Bu yaşlarımızğa doğğan, doğğandan başlap bu tilimizni ana-baba sindirmek kerek. Amma teessüf ki, şimdi ana-babalar da, bita, qartbabalar da endi altmışın, yetmişin keçken, teessüf ki, ekseriyeti balalarınen, torunlarınen rus tilinde laf eteler. Bu, ebet, acınıqlı al. Ya ne içün öyle ola, siziñce? Yani torunlar.